Տարբերակ 21 հարթակի «Խօսինք ու լսենք» փոտքասթի այսօրուայ հիւրն է Կարօ Մարկոսեանը, No for Drugs, ոչ թմրեցուցիչներու կազմակերպութեան հիմնադիրն ու նախագահը։ No for Drugs-ը ոչ կառավարական եւ ոչ հասութաբեր կազմակերպութիւն մըն է, որ կը գործէ Լիբանանի մէջ, պայքարելով թմրեցուցիչներու տարաբնոյթ սպառնալիքներուն դէմ, ներառեալ հայ երիտասարդներ։ Հիմնուած 2006-ին, անձնական ողբերգութենէ ներշնչուած, No for Drugs-ը տարիներէ ի վեր մեծ աշխատանք կը տանի իրազեկման, awareness ստեղծելու, կանխարգիլելու, եթէ կարելի միջոցները կան, վնասակար նիւթերու մարմնէն դուրս բերելու, detoxification-ը, բուժման եւ վերականգնումի, rehab-ի մարզերուն մէջ։ Այսօր Կարոյին հետ պիտի զրուցենք Լիբանանի մէջ թմրեցուցիչներու տարածման վտանգաւոր աճին, երիտասարդութեան դիմագրաւած մարտահրաւէրներուն, No for Drugs-ի առաքելութեան, վերականգնումի, rehab-ի նոր կեդրոնի ծրագրին, ինչպէս նաեւ համայնքներու եւ պետութեան համագործակցութեան անհրաժեշտութեան մասին։ Վերջի վերջոյ Լիբանան ենք եւ համայնքները դերակատարութիւն ունին։ Բարի եկած ես, Կարօ։ Բարի տեսանք։ Սկսինք։ Հրամեցէք։ Քու անձնական փորձառութիւնդ, Կարօ, ինչպէ՞ս պատճառ դարձաւ, որ նախաձեռնես այս կազմակերպութեան, No for Drugs-ի, հայերէնով եթէ պիտի ըսենք, ոչ թմրեցուցիչներու կազմակերպութեան հիմնումին 2006-ին։ Սկսելու համար ես 2000 թուականէն այս, ըսենք, աշխարհի մէջ կը գործեմ, որ դժբախտաբար նեգատիվ աշխարհ մըն է, ուր որ կ'աշխատինք ինչ որ սեւ է, ճերմակի փոխենք, ինչ որ դժուար է, դիւրացնենք, այն իմաստութեամբ, որ պահենք եւ պահպանենք մեր երիտասարդները։ Ուզեցի այս խօսքով սկսել ըսելու համար, միութիւնը հիմնուեցաւ տառապանքէ, ցաւէ, այն ալ աս շրջանը, որ ես կը բնակիմ, չորս հոգի իմ մօտիկ շրջանակէս, 1.5 տարուայ ընթացքին overdose գացին, overdose գացին, երբ որ ըսեն, այսինքն overdose մահացան։ Ասի կ'ըլլայ որ 2004, 2005 թուականին։ Այսինքն հայ երիտասարդներ ըսել կ'ուզես։ Մաս մը հայ երիտասարդ են, մաս մը ոչ։ Եւ շատ լաւ կը յիշեմ, նկարը տակաւին տպագրուած է միտքիս մէջ, երբ որ յունական հիւանդանոց գացի, եւ այս չորս հոգիները, երկու հոգիները արդէն սառնարանի մէջ տեսայ, մարմինին արդէն, ինչպէս որ կ'ըսեն, կապս կապոյտ։ Ցաւալի վիճակ էր, ցաւալի ելոյթ էր, ցաւալի տեսիլք էր։ Երկրորդ պատճառը այն է, որ փոքր եղբայրս նորէն աս թմրեցուցիչի ընտանիքէն մաս կազմեց, եւ միշտ կ'ըսեմ, ոչ թէ որտեւ սիրահարուած ենք humanitarian գործին, որ աս գործունէութեան եւ աս ընթացքէն մաս կազմեցինք, այլ ցաւի մղուած անձնական փորձառութենէ մենք այսօր կրցանք աս միութիւնը հիմնել, աս դժուարութեամբ, նկատի առնելով, որ ճամբան շատ դժուար էր, մէկը չի հաւատաց այդ գաղափարին, որ դուն ինչ կ'ընես կոր, դուն խենթ ես, ինչ կ'ուզես կոր, վայ քեզի, դիլերները կը մեռցնեն, մարդ կը ղրկեն քեզի, գլխու ցաւ է, ինչ կ'ուզես կոր։ Աս բոլոր դժուարութիւններուն մէջ որոշեցի, ըսի, չէ, մոմը պէտք է վառենք աս խաւարի մէջ եւ պէտք է շարունակենք։ Եւ այդ մէկը ըրիր 2006-ին։ Եւ այդ մէկը Դժուարութիւն ունեցա՞ր արտօնագիր հանելու մէջ կազմակերպութեան։ Ճիշդը 26.6-ին, 2006-ին, որ համաշխարհային օրն էր, International Drug Against Drug Abuse and Illicit Trafficking, հոն էր, որ սկսանք։ Եւ այդ օրն էր, որ գացինք եւ արձանագրեցինք միութիւնը։ պրոցեսը հոնդէն սկսաւ ներքին գործոց Այսինքն կառավարութիւնը քաջալերէ՞ որ նման կազմակերպութիւններու Կառավարութիւնը ոչ թէ քաջալերէ, որ կառավարութիւնը պէտք է քաջալերէ, որտեւ դժբախտաբար կառավարութիւնը ինչին, այո, կառավարութիւնը, որտեւ այդ կարողութիւնը չունի, որ աս պատասխանատուութիւնը կրէ դժբախտաբար։ Եւ անոր համար այս օրերուն է, որ այս բոլոր, ըսենք, ֆոկուսը եւ ուժը NGO-ներու վրայ է, որ իրենք են աս բեռը կրած են։ Մենք որտեւ այսօր, ըսենք, աս նախազգուշական պայքարը մենք follow up կ'ընենք, կանխարգիլման պլանը մենք կը դնենք, բանտերու մէջ, որ ես ամէն չորեքշաբթի բանտերը կ'այցելեմ, կը նայենք կացութիւնը ինչ է, DEA office-ն է, որ ինչպէս որ կ'ըսուի, Այսինքն բանտերը որ կ'այցելես, գործածողներ բանտ կը մտնեն Լիբանանի մէջ։ Այո, գործածողներ ունենք եւ dealer-ները, ավելի ճիշտ հայերէնով ծախողները, որ կը բանտարկուին, ընդհանրապես Չէ, հոս գործածողներն ալ կը բանտարկուին, եթէ բռնուին։ Այո։ Եւ հիմա անշուշտ կը խօսինք ամէն մէկը, որտեւ իր պարագային բանտի ժամանակը կայ եւ գումարը կայ, դժուարութիւններն ալ կան, եւ այլն, եւ այլն։ Միայն ըսելու համար եւ ետ շեշտելու սկիզբը եւ առաջին որ ճամբան սկսանք եւ գործի լուծուեցանք, շատ դժուարութիւն եղաւ եւ կային։ Գաղափարի հաւատացեալ չի կար։ Հիմա ասի խօսիս կոր լիբանանեան առումով կամ հայկական շրջանակի մէջ։ Լիբանանեան եւ հայկական։ Հայկականը, կրնամ ըսել ցաւը սրտի, որովհետեւ վերջի վերջոյ ես լիբանանահայ եմ եւ աս ցաւը, Այսինքն մէկը չի քաջալերեց, ատկէ զատ նաեւ դէմ ալ աշխատեցան, որ չի հասկցայ։ Այո, այո, տեղեր մը կայ, որ այսպէս եղաւ։ Զանազան ըլլայ անձերու հետ, ըլլայ, ըսենք, միութիւններու հետ կամ ուրիշ հաստատութիւններու հետ։ Նորէն ալ կ'ըսեմ, կրնայ ըլլալ, ոչ թէ որտեւ պարզաբանելու համար, կրնայ ըլլալ անձնական պատճառներ ունէին այն օրերուն, բայց մենք այս բոլոր դժուարութիւններուն առջեւ չի ձախողեցանք, ծունկի չեկանք, բայց ընդհակառակը, ասի, ինծի շատ զօրաւոր motivation տուաւ եւ ուժ տուաւ, որ շարունակեմ, որտեւ այս առաքելութիւնը առաքելութիւն մըն է, որ որեւէ մէկ անձ չի կրնար կրել։ Եւ ասի չեմ ըսեր, որտեւ ես Դուն հիմա ասիր, Կարօ, ուրեմն դուն անձնապէս նախաձեռնեցիր, բայց եթէ միութիւն պիտի ըլլաս, քանի մը հոգի կամ խմբաւորում պիտի ըլլայ, որո՞նք միացան քեզի աս աշխատանքին։ Այդ օրերուն, ուրեմն կազմակերպութեան rules-ի վերաբերեալ պէտք է հինգ հոգի ըլլան հիմնադիրները, եւ այդպէս եղաւ։ Չորս հոգի իմ շրջանակէս մաս կազմեցին, անշուշտ, գաղափարը փոխանցելէ ետք, ուզեցին ասոր մաս կազմել եւ ամէն մէկը իր կարգին այդ օրերուն հիմա մաս կազմեց եւ սկսանք։ Մարդը մարդ է, լիբանանցի լիբանանցի է, բայց պարզապէս որոշ բանի գաղափար ունենալու համար այդ հինգը, որ կ'ըսես չորսը, հայեր կային մէջը։ Այո, այո։ Երկու հոգի հայ կար, երկու հոգի տեղացի կար։ Տեղացի կար, եթէ կ'ուզենք ճիշտ այսպէս ճշդել։ Եւ այսպէսով սկսանք։ Անշուշտ ժամանակի ընթացքին ան որ ձգեց, մարդիկ ան ճամբորդեցի, մարդիկ ան պսակուեցան եւ այլն։ So, ուրիշ վարչութիւն մէջտեղ ելաւ։ Մինչ այդ մենք այդ օրերուն նախազգուշական պայքարը սկսանք, բայց նախազգուշական պայքարը միայն, ինչպէս որ վերջերս կ'ընենք, համալսարան եւ դպրոց միայն չէ, այլ գետնի վրայ կ'իջնայինք, կը տեսնէինք գետնի վրայ ինչ էր պէտքը, օթոյի մէջ գործածողները, Այսինքն փողոցները կը պտտէիք։ Փողոցները կը պտտէինք, կամուրջներուն տակը շատ լաւ կը յիշեմ, կ'իջնայինք այդ օրերուն տակաւին, Չէիք վախնար։ Վախ պէտք չի կար, կարծես վախը մեր աշխարհէն մաս չէր կազմեր, որտեւ գիտենք, որ մենք մարդոց հետ կ'աշխատինք, որ ուղղակի ասոնք criminal mindset է։ So, կրնայ ըլլալ դանակը հանէ կամ շաֆրան հանէ, technical words using, եւ զարնէ քեզի կամ վիրաւորէ։ Հակառակ անոր սորվեցանք եւ մինչեւ աս վայրկեանս, 25 տարի ետք, տակաւին կը սորվինք ինչպէս խօսիլ, ինչպէս վարուիլ, ինչպէս առնել, ինչպէս տալ, որովհետեւ դուն այսօր վերջի վերջո Կը մօտենայիք եւ կը փորձէիք համոզել, որ չգործածեն։ Այո։ Եւ անշուշտ ասիկա դիւրին գործ չէ։ Շատ դժուար գործունէութիւն է, մանաւանդ որ երբ որ նստիս գետնի վրայ անձին հետ եւ քեզի պատմէ իր դժուարութիւնները, Դուն այդ բոլոր դժուարութիւններուն մէջ պիտի նստիս, մտածես աս անձին ինչպէս օգնես, որտեւ նիւթը միայն բարոյական չէ, նիւթական չէ, տնտեսական չէ, շատ աւելի մեծ եւ ընդարձակ պատճառներ կան։ Պատճառներուն մասին խօսինք։ Հիմա փորձառութենէդ աս երիտասարդները, մէջը նաեւ հայերը, Այո։ Ինչո՞ւ կ'իյնան աս drug-ի ծուղակը, որպէսզի նաեւ յստակացնենք, լուրերէն կամ թերթերէն զանազան անուններ կը լսենք։ Այդ բոլոր անունները Լիբանանի մէջ կան, ինչ գիտնամ, speed կ'ըսեն, ketamine կ'ըսեն, LSD կ'ըսեն, հիմա ասոնք նոյն բաները Այսօր ձեզի ըսեմ Լիբանանի մէջ ինչ գործածուի կոր վերջերս։ Հիմա վերջերս սիլվիան կայ, մարիգուանան կայ, հեշը կայ, քոքայինը կայ, էրոինը կայ, freebase-ը կայ, GHB-ն կայ, speed-ը կայ, եւ անշուշտ ամէն մէկը իր կարգին, իր շրջանակին, քափթակոնը կայ, ասի pills է։ Ասոնք մենք զուտ անունները գործածենք կոր, ինչպէս որ է, որտեւ ասոնք միշտ street name ունին, տարբեր անուններ կ'ըլլան։ Մէկ հատ օրինակ տամ, որ աս ամէն նիւթի մէջ չմտնենք։ Օրինակ համար արաբերէն լեզուով ֆարաուլա բառը գործածուի, ինչ որ անգլերէնով strawberry, բայց ինքը ասի, ելակը։ It's a, exactly, it's a street name. It's a street name drug. So, շատ եւ տարբեր տեսակ drugs կայ։ Օրինակ, էրոինի մասին խօսենք։ Այսօր էրոինը դուն կրնաս քիթովդ քաշել, կրնաս այրել եւ կրնաս զարնել, սրսկել բառը չըսելու համար, զարնել, որտեւ ասեղ կը զարնեն։ Եւ ասի կը խօսինք, որ կրնայ ըլլալ 50 cc բոլորը կան Լիբանանի եւ 100 cc, ասոնք բոլորը կան Լիբանանի մէջ։ Եւ նաեւ հայկական շրջանակներու մէջ։ Եւ նաեւ, այո, հայկական շրջանի մէջ, դժբախտաբար, մինչեւ իսկ բանտերու մէջ մենք հայեր ունինք, բանտէն դուրս հայեր կան, որոնք drug-ի հետ կապուած են։ Որոնք drug-ի գործածող ունինք, բաշխող ունինք, ծախող ունինք, ամէն ինչ ալ ունինք, դժբախտաբար։ Եւ ասի պարզապէս որ վա չըսուի, որ միայն highlight կ'ընենք, որ մենք հայերու վրայ, այո, ընդհանուր Լիբանանի մենք այսօր տագնապ է։ Տագնապ է, եւ մանաւանդ որ մենք մեր շրջանակի մէջ որ կ'աշխատինք հայկական շրջանակներէն ներս, թաղերէն ներս, ըլլայ, ասենք, միութիւն է, կուսակցութիւն է, եկեղեցի է, եւ այլն, եւ այլն, եւ այլն, մենք աս տառապանքները ունինք եւ օրական կ'ապրինք կոր, եւ օրական հեռաձայններ կ'ստանամ, տղաս բանտ պիտի մտնայ, տղաս բանտն է, աղջիկս բանտն է, աղջիկս հիւանդանոցն է, աղջիկս ասինչ այդպիսի կամ այնպիսի պրոբլեմի մէջ է, ինչ պիտի ընենք, ինչպէս պիտի լուծենք, որու պիտի խօսինք։ Այսօր դժուարութիւններ կայ։ Այսօր միայն գործածելով չի վերջանար։ Այսօր երբ որ դուն գործածես, բուժումի պիտի ենթարկուիս։ Բուժումի երբ որ պիտի ենթարկուիս, հիւանդանոց պիտի մտնես։ Հիւանդանոց մտնելը բուժումի հասնելու համար պէտք է նաեւ պատճառները գիտնանք։ Կարծիքովդ ի՞նչ են պատճառները եւ տարիքային որ բաները, ընդհանրապէս որ տարիքէն կը սկսին կոր, ինչպէս կ'իյնան կոր, ճիշդ բառը գործածելու համար։ Ինչպէս կ'իյնան կոր։ Այսօր, դժբախտաբար, ամէն ինչ կը սկսի շրջանակէն։ Եւ այդ, ըսենք, ընկեր ընկերուհիներն են, որ հետերնին դուրս պիտի ելլենք, որ վայելենք երկու փակագիծի մէջ, կամ, ըսենք, դպրոցէն ետք պիտի երթանք party մաս կազմենք, կամ birthday մը կայ, անոր մաս կազմենք։ Աս setup-ի մէջ է, որ աս գործունէութիւնը կը սկսի կոր։ Եկուր քեզի բան մը հրամցնեմ, մէկ հատ համտեսէ, գլուխդ կը ցաւի կոր, քեզի դեղ մը տամ, մէկ հատ փորձէ, այսօր որոշ Այսինքն ընկերը ընկերոջ ալ կը խաբէ կոր։ Այո, եւ կ'իյնացնէ, աւելի ճիշդը։ Կ'իյնացնէ։ Ինչու համար այսպէս կ'ըլլայ, որտեւ ասոր ետեւը բաշխողը կայ կամ ծախողը կայ։ Յաճախորդ կը փնտռէ կոր։ Exactly. So, առաջին քանի մը անգամը կու գայ քեզի կ'ըսէ հրամէ, ասի ձրի է։ Դուն հոստեղ գաղափարին կը կապուիս, կը սիրես, աղուոր բան մըն է, կը կախուիս։ So, կախուածութիւն կ'ունենաս։ Աղուոր բան մըն է, ըսիր արդէն դիայ եղաւ, քարոզչութիւն եղաւ։ Աղուորը ո՞ւր է ասոր, չհասկցայ։ Այո։ Ասոր աղուորը չի կայ, ասոր գէշը կայ, բայց ասի է, որ քիչ առաջ որ գամ ես ստուդիօ, counseling ունէի ժամը 8:30-էն սկսեալ, երիտասարդի մը հետ կը խօսի կոր, որ ներկայիս 40 տարեկան է եւ հիմա արդէն divorce-ի մէջ մտած է եւ իր աղջիկը պիտի կորսնցնէ եւ արդէն իսկ հիմա մենք մեր պէտք եղած Drug-ի պատճառով, այո, թմրեցուցիչի պատճառով։ Գործունէութիւնը։ Աս կէս օրինակ համար 13 տարի է գործած է։ Ներողութիւն, 13 տարեկանէն կը գործածէ։ Այսօր 40 տարեկան է։ Հարցումս հետեւեալն է. ի՞նչ շահեցար եւ նոյն Ի՞նչ կը պատճառով։ Գործածէ։ ամէն ինչ կը գործածէ։ Հարցումս իրեն հետեւեալն էր. «Դուն այսօր 40 տարեկան երիտասարդ ես, ի՞նչ շահեցար, ո՞ւր հասար, ի՞նչ ըրիր կեանքիդ մէջ»։ Դարձաւ, աչքերը արցունք լեցուեցան, վերջէն լացաւ, ըսաւ, որ ես ինքզինքս քանդեցի, ահաւասիկ ես այսօր կ'ուզեմ որ նոր ձեր կեդրոնը մտնել, ի՞նչ պէտք է ընեմ, ընտանիքս կորսնցուցի, ընտանիքս ըսելով արդէն հայրը, մայրը մահացան, ինքը իր հայրը ուրացաւ, մայրը երբ որ մահացաւ, պատճառ բռնեց, որ ես կ'ուզեմ որ overdose երթալ մեռնիմ, ինքզինքս մեռցնեմ, մեծ քանակով գործածեց, բայց չի մահացաւ, overdose չի գնաց, technical word again։ Փորձեց ինքզինքը մեռցնել, նորէն չեղաւ, բայց հիմա գործնական գետնի վրայ ինքը ուրիշ կեդրոն էր, դուրս ելաւ, երբ որ վերադարձան դէպի կեդրոն, կեդրոնի մէջ նորէն գործածել եղաւ, մէկը իրենց բերած է, խմբային վտարուեցան, ետ ճամբան եղաւ, ի՞նչ պիտի ընենք։ Այդ վայրկեանին կը խօսէինք, որ դուն այդ վայրկեանին ի՞նչ պատահեցաւ հետդ, որ դուն մէկ տարի ետք, որ կեդրոնի մէջ ես, որ աս սատանայական այդ կէտը ունեցար, ըսենք, կամ այդ negative կէտը։ Ճիշդ այդ վայրկեանին ըսաւ, ես ամէն ինչ սեւ տեսայ, ըսի՝ մէկ հատ փորձեմ։ Լաւ, առաջին անգամ աս անձը, հիմա օրինակ առեր ենք, ինչպէս ինկած է, մասնաւոր ինկած բառը գործածել։ Շրջանակ, գէշ շրջանակ, գէշ ընկերներ, գէշ բարեկամութիւն, որովհետեւ իրենք կը կարծեն, որ եթէ ես այսօր պիտի երթամ, աղջիկի հետ յարաբերութիւն պիտի ընեմ։ Որպեսզի հստակ ըլլայ, երբեմն բնական երիտասարդներ կ'իյնան եւ ոչ թէ, ասենք թէ հոգեկան տագնապ ունին, դժուարութիւն ունին, բանի մը կ'ուզեն փախիլ, միայն անոնք չէ որ կ'իյնան։ Այո։ Պարզ, առողջ երիտասարդներ Առողջ երիտասարդներ, եթէ այսօր ճիշդ պիտի բացատրենք, այո։ Եւ ասի պատճառը կ'ըլլայ, ինչու դուն պիտի փորձես, ես պիտի չի փորձեմ, ինչու դուն պիտի վայելես, ես պիտի չի վայելեմ, ինչու դուն պիտի տեսնես, ես պիտի չի տեսնեմ։ Խաբողը այդպես մը կ'ընէ, որ ասի վայելք է։ Exactly. So կը խաբուին եւ քեզի կ'ըսէ, որ երբ որ գաս հարցնես, եթէ գիտնայի, աս եթէն շատ այսօր, աս օրերուս ամենասուղ եւ թանկագին այն բանն է, ըսենք, որ պէտք է անձը ունենայ, որտեւ տունէ աւելի կարեւոր է, ինքնաշարժէ աւելի կարեւոր է, ուտեստեղէնէ աւելի awareness-ը շատ կարեւոր է, իրազեկութիւնը աս պարագային շատ կարեւոր է։ Շատ կարեւոր է։ Եւ հոն է, որ երբ որ ըսենք, կարծիքովդ մեր իրականութեան մէջ լիբանանեան եւ հայկական աս awareness-ի պակաս կա՞յ։ Շատ պակաս կայ։ Ոչ թէ միայն պակաս կայ, շատ պակաս կայ։ Ծնողներ, միութիւններ։ Անշուշտ։ Մենք այսօր, երբ որ երթանք աս campaign-ը, ըսենք, որ պիտի ընենք awareness campaign-ը, կը շեշտենք, մէկ հատը երիտասարդութեան ընենք, իսկ միւս մէկը ընտանիքներուն ընենք։ Ինչու համար։ Ընտանիքներուն, որ պիտի սորվեցնենք եւ լուսաբանենք, ինչպէս դուն կրնաս գիտնալ, որ զաւակդ այսօր կը գործածէ։ Ինչպէս այսօր, եթէ գիտցար, եթէ զաւակդ կը գործածէ, ինչ ձեւերով, անշուշտ երկար բարակ յայտագիր է ասիկա, ի՞նչ պէտք է ընես։ Այսօր, դժբախտաբար, մեր շրջանակի մէջ շատ խելահաս ընտանիքներ կան, յարգանքս բոլորին, առաջին դժուարութեան առջեւ, յալա, շալկենք, բանտ նետենք իրեն։ Բանտը լուծումը չէ։ Բանտը քանդեցիր իրեն, բանտը մտաւ, վարպետ եղաւ, բանտը մտաւ, բանտի մէջէն Լիբանանեան բանտերուն մէջ մանաւանդ։ Այո, բանտը մտաւ, մոբայլ ունի ներսը, այդ նոյն մոբայլդ, որ դուրսը 100 դոլարի կարժէ, այդ նոյն մոբայլդ ներս հասած 2500 դոլարի կը նայ քեզի։ Ինչպէս, մի հարցներ։ Կ'ուզես հեռաձայնը հասնի, կը հասնի, աս է գինը։ Կը հասնի ներս եւ ներսէն նստած տեղը իր այդ երկու երկուով փոքր սենեակի մէջ, գետինը նստած, կը ղեկավարէ իր ծախսերը եւ Ասոնք բոլորը ծախելը։ Փաստագրուած են, փաստեր կան։ Անշուշտ, անշուշտ։ Եւ լիբանանեան իշխանութիւնները տեղեակ են։ Անշուշտ տեղեակ են։ Եւ բանտերէն ներս գրուպ են։ Աս խմբակը աս ընտանիքին կը պատկանի, այդ խմբակը միւս շրջանին կը պատկանի, աս խմբակը միւս Մաֆիային։ Մաֆիային ըսենք, կամ այդ շրջանը, որ ըսենք, հոս աւելի կղերական պիտի մտնենք եւ աւելի, ըսենք, religious բաժանմունք, մենք այսօր գիտես 15 բաժանմունք ունենք Լիբանանի մէջ։ Ամէն մէկ բաժանմունքը, ես բաժանմունք բառը գործածեմ, որովհետեւ իսկապէս այսպէս եղած է իրականութեան առջեւ։ Հոս դուն չես կրնար մտնել։ Հոն չես կրնար մտնել, արգիլուած է։ Հոս եթէ պիտի մտնես, դուն ասոնց հետ պէտք է աշխատիս, իրենց քով սպասուհի ըլլաս, որ պէտք եղած գործունէութիւնը քեզի տրամադրեն կամ օգնեն, կամ ալ հետը քալես, կամ ալ անձին սենեակը մաքրես, որտեւ անձեր կան, որ տելեւիզիոն բերած են, AC բերած են, քանի բանտի սառնարան բերած են եւ այլն։ Լիբանանեան օրէնքով ինչու թմրեցուցիչ գործածողը քրէական յանցաւոր է եւ ոչ հիւանդ, ինչու այդպէս կը նային։ Սկսելու համար մենք այս կանոնագրութեան վրայ շատ աշխատեցանք, մենք եւ ուրիշներ։ Դժբախտաբար, այսօր այս կանոնագրութիւնը գոյութիւն ունի 1998-էն, որ կը կրէ թիւ 673։ So 673 98-ի վրայ, ասի կանոնագրութիւնը թիւն է եւ թուականը, այդ օրերէն տակաւին աս կանոնագրութիւնը չէ փոխուած։ Այսօր, գործնականի անցնելու համար, եթէ ես իբր Կարօ կը գործածեմ, ես պէտք է 3 ամիսէն 3 տարի բանտ մտնեմ եւ 2-էն 5 միլիոն վճարեմ։ Եթէ ես իբր Կարօ կը ծախեմ, պէտք է բանտ մտնեմ 5-էն 15 տարի, պէտք է վճարեմ 25-էն 100 միլիոն։ Եթէ ես իբր Կարօ կը բաշխեմ, 3-էն 5 տարի բանտ կը մտնեմ։ Եւ ասի անշուշտ, երբ որ դատախազի առջեւ հասնիս, եթէ տեսնեն, որ դուն առաջին անգամդ է ասիկա, կրնայ քեզի որոշ ձեւով մը դիւրացնել։ Բայց եթէ տեսնեն, որ դուն նոյն աս անձը քանի մը անգամ ըրած ես աս գործունէութիւնը, շատ աւելի պիտի դժուարացնէ քու կեցութիւնդ բանտէն ներս։ Եւ դժբախտաբար բանտի մէջ կեցութիւնը շատ, շատ, շատ գէշ է եւ ցաւալի է։ Ես այսօր ամէն չորեքշաբթի Այսինքն շատ մը ծնողներ կը կարծեն, որ բանտը rehab է։ Rehab չէ բանտը։ Չէ, չէ, Աւելի կը քանդէ։ Չէ։ Այո։ Ինքը իդեալական գաղափարը բանտին ինքը rehab է, բայց ոչ Լիբանանի մէջ։ Ես այսօր almost ամէն չորեքշաբթի բանտի մէջ կը գտնուիմ, կ'այցելեմ, ըլլայ տեղացիները, ըլլայ մեր հայ երիտասարդները, շատ ցաւալի վիճակի մէջ են, ըլլայ իրենց ջուրը, ըլլայ իրենց կերակուրը, ըլլայ իրենց հագուստը, որտեւ ամէն մէկը իր կարգին պրոբլեմ ունի։ Եւ ասիկա յարգելու համար կը նստիմ ամէն մէկ անձին հետ, ժամանակ կու տամ, պրոբլեմները կը լսեմ եւ կապ կը պահեմ իրենց ընտանիքներուն հետ դուրսը եւ ամէն մէկ ամիս կամ երկու ամիս անգամ Արտօնագիր ունիս աս մէկը ընելու։ Այո, այո, կը մտնենք մենք յատուկ արտօնագիրով, կ'այցելենք երիտասարդները եւ ամէն մէկը իր կարգին Հոգեբանը կ'ըլլայ, եւ կը տանիս հոգեբան։ Կան, տարբեր անձեր կան մեր հետը, նոյն ատեն չենք կրնար մտնել զանազան պատճառներու համար, բայց during all the process ունինք։ Մենք կապ կը պահենք իրենց ընտանիքներուն հետ դուրսը, so technically ամէն մէկ կամ երկու ամիս ժողովի կը կանչենք իրենց ընտանիքները, կը նայենք ինչ են հարցերը, ինչ որ ըրինք մենք վերջերս, ամէն մէկը իր կարգին իր պրոբլեմը ունի, իր հարցերը ունի, գիտես, որտեւ այսօր հայրը, ըսենք, ներսն է, զաւակը չի տեսաւ, որ նոր ծնած է, կամ քանի մը ամսուայ էր ինքը վերջէն բանտ գտնուեցաւ, կամ բանտի մէջն էր, նիւթական դժուարութիւնները, տնտեսական դժուարութիւնները, ասոնց բոլորովին կ'աշխատինք, մենք ուղղակի պլան կը դնենք, ամէն մէկ ընտանիք ինչպէս օգնենք բանտէն դուրս, եւ այդ անձը, որ բանտի մէջն է, ուր օգնենք։ Իսկ բանտի մէջ երկու ճիւղաւորում կայ։ No for Drugs-ի մասին կը խօսիս կամ ուրիշ միութիւններ ալ կ'օգնեն ձեզի։ Չէ, ասի մենք իբր No for Drugs կը խօսինք։ Մենք իբր No for Drugs խօսինք։ Եւ անշուշտ ինչու մենք այս գործունէութիւնը կ'ընենք, որտեղ մենք միայն նախազգուշական պայքարով չի վերջանար, միայն rehabilitation-ով չի վերջանար, եւ մենք մեր նպատակը այն չէ, որ հասնի rehabilitation-ին, որտեւ rehabilitation-ը հասնողը չըսել է, որ վերջացաւ, բուժուեցաւ, լուծուեցաւ։ Աւելի լաւ է չի գործածէ, չսկսի։ Անշուշտ, մենք մեր ուժը նախազգուշական պայքարի վրայ է, որ չի հասնի բանտի, որ չի հասնի մահափորձի, որ չի հասնի դանակը քաշէ մէկու մը մեռցնէ, կամ ընտանիքի մէջ քայքայում չըլլայ, որտեւ հիմա վերջերս դժբախտաբար, նամանաւանդ մեր շրջանակի մէջ շատ divorce կայ։ Թմրեցուցիչի պատճառով։ Անշուշտ, առաջուայ այդ ընտանեկան սրբութիւնը չի մնաց։ Առաջուայ ատ կապակցութիւնը չի մնաց։ Այսօր որեւէ մէկ պզտիկ դժուարութեան առջեւ, ըլլայ ամուսինը, ըլլայ տիկինը, ամէն մէկը իր ճամբան կ'առնէ, կը քալէ։ Ո՞վ կը վճարէ կոր գինը։ Զաւակները։ Այսօր ես հայ case մը ունիմ, անոր մասին խօսիմ, առանց անուն մտնելու։ Ուրեմն աս երիտասարդը ներկայիս բանտն է։ Անցեալ շաբաթ, by the way, հեռաձայնեց բանտէն, ըսաւ, որ երբ որ գաս գալ չորեքշաբթի պիտի տեսնուինք, նորէն հարց կայ։ Տեսնուեցայ հետը, ըսաւ, որ հաճիս կ'ուզեմ, որ տիկինիս հետ տեսնուիս, որտեղ պրոբլեմ ունիմ։ Չուզեց իր քովի ընկերներուն հետ խօսիլ, որ հարցը ինչ է։ Երբ որ գացինք, այցելեցինք հարցը, սկսելու համար, կինը տանիքը կը պառկի, վերջին հարկը բացօթեայ, մէջտեղ ելաւ, որ տիկինն ալ կը գործածէ։ Տիկինն ալ գործածէ, ամուսինն ալ գործածէ։ Մէջտեղ ելաւ, որ ասոնք երկու հատ զաւակ ունին։ Աս երկու զաւակները, մէկը 5.5 տարեկան է, եթէ սխալած չեմ, իսկ երկրորդը 3.5 տարեկան է։ Հայերու մասին կը խօսինք։ Այո։ Այս case-ին զաւակները մենք այսօր թռչնոց բոյն դրինք։ Աւելի խորունկի գացինք, աս երիտասարդին եղբայրը նորէն գործածող ելաւ եւ կինն ալ նորէն գործածող ելաւ։ Մենք ուրեմն մէկ ընտանիքի մէջ, մէկ շրջանակի մէջ չորս հոգի ունինք քայքայուած։ Քանի թիւերու մասին սկսար խօսիլ, statistical բաներ կան, դէ վիճակագրական տուեալներ կան։ Այսօր ստատիստիկ բաներ կայ, բայց ձեզի ըսեմ, որ unofficial-ը շատ աւելի բարձր է official-էն։ Դուր մէկ հատ Այսինքն, գաղափար մը առնելու համար։ Այսօր 2024-ին մօտաւորապէս 3000, այո, որտեղ մենք հիմա տակաւին արդէն ապրիլ ենք։ Նկատի առնելով, որ ամէն ամիս կ'ելլեն կառավարական official թիւերը։ Բայց ասի չէ, որ մենք ասոր վրայ կ'աշխատինք, որտեղ official թիւերը ինչ են։ Այսօր 2024-ին, եթէ պիտի խօսիս, մօտաւորապէս 3500 հոգի բռնուեցաւ։ Ասի բռնուողներն են։ Այո։ Ասոնք մաս մը կ'երթայ բաշխող կ'ըլլան եւ գործածող, մաս մը կ'ըլլայ գործածող եւ ծախող, մաս մը կ'ըլլայ բաշխող, գործածող եւ ծախող։ So mixed կ'ըլլայ։ Եւ վերջէն կը մտնենք ամէն մէկը իր category-ն, ինչ կը գործածէ կոր եւ ինչպէս կը գործածէ կոր, եւ բաժանմունքներու կը մտնենք, ուր բռնուած են։ Airport բռնուած են, սահման բռնուած են, ներսը Night club-ներու մէջ բռնուած են։ Այդ section-ը չի կայ։ Հա, ինչու՞։ Այդ section-ը չեն դրել։ Անիկա պարզապէս քեզի կ'ըսեն ներքին բռնուած է, որտեղ կրնայ ըլլալ ինքը որեւէ մէկ տեղ մը բռնուի։ Հիմա ներկայիս դժբախտաբար այդ նորութիւնը այն է, որ մեր երիտասարդութիւնը կը քանդէ կոր, ան ալ բիւբն է, որ կը կոչուի բիւպրեմորֆին։ Բիւպրեմորֆինը այսօր կառավարութիւնը վերջին 12 տարիէ ի վեր, ասի ըսենք, ձեւով մը legalize դրաւ։ Բայց ասոր պրոբլեմը ո՞ւր է այսօր, պիտի ներես ինծի աս բառը գործածեմ։ Մեր երիտասարդները այսօր կ'իջնան, ըլլայ Ռաֆիկ Հարիրի հիւանդանոցը, կամ ըլլայ Տահր էլ Պեշի հիւանդանոցը, ամէն երկուշաբթի կամ չորեքշաբթի, նայած արտօնութիւնները ինչպէս են, ոչխարի պէս կարգի կը կենան, որ երթան աս prescription-ը ունենալով, կ'երթան աս դեղահատները կ'առնեն։ Բայց prescription-ը ինչու կու տայ բժիշկը, ինչու կու տայ։ Այո։ Ինչ է հիւանդութիւնն իմ որ տայ։ Գործածող են։ Կ'ըսէ, ես գործածող եմ, աս դեղը կ'ուզեմ։ Կ'երթայ քովը, կ'արձանագրուի, որտեղ հիմա ասիկա տարբեր ձեւով կ'աշխատցուի կոր, այն իմաստով, որ ես կը գործածեմ, կ'երթամ աս դեղը կ'առնեմ, ասի որ բիւպրեմորֆին, երբ որ ըսենք մորֆին, արդէն մորֆին կ'առնենք։ So, էրոինը մորֆին ընտանիքէն է։ So, դուն այսօր, երբ որ երթաս, ասի կ'ուզեմ որ բացատրել, ասեղ զարնես, որ էրոինն է, մինչեւ որ դուն էրոինը բերես, ձեւ մը կայ չի բացատրելու համար, այրես, աղտոտութիւնը մէջտեղէն ելլեն, ատ ջուրը կը մնայ, կը քաշես դուն, կը զարնես ասեղդ, առանց details մտնելու, դուն ասիկա յատուկ ձեւով, մաքուր ձեւով, իբր pills առիր, իբր դեղահատ։ So դուն ժամանակի ընթացքին ետ դուն ասոր վրայ թմրամոլ կը դառնաս։ Հոս է որ այսօր մենք ուրիշ տեսակ պրոբլեմ ունինք, հակառակ անոր որ ասոնք բժիշկները կը տրամադրեն երկու փակագիծի մէջ եւ մեզմէ խնդրուեցաւ որ մենք ասոր մաս կազմենք, մենք մերժեցինք, որտեղ մինչեւ այդ վայրկեանի որ աս անձը կամ երիտասարդը կամ երիտասարդուհին առջեւդ է եւ դուն remote control-ի վրայ իրեն կ'իշխես կոր, դուն ուրեմն որեւէ մէկ դեղահատով իրեն տակաւին կ'իշխես կոր, so ասի տակաւին թմրամոլ է, մենք չի լուծեցինք հոս։ So ընդհակառակը մենք հոստեղ նոր պրոբլեմ ունեցանք, եւ ասի, որ աս դեղահատներէն դուրս ելլէ, պէտք է նորէն երթայ, ուրիշ տեսակ ձեւերով բուժուի, ետ կազդուրման կեդրոն երթայ, որ աս addiction-էն դուրս ելլէ։ So, հոս է որ տարբեր դժուարութիւններ կան։ Ասոնք պաշտօնական թիւերն են, ոչ պաշտօնական թիւերը ի՞նչ տոկոս կը ցցեն։ Ժողովուրդի 100-էն 35-ը։ Չափազանց ես կոր։ Չափազանց չէ ասիկա։ Այսօր ես միշտ աս նիւթի մասին խօսիմ եւ կը ճշդեմ։ Ամէն մէկը, պզտիկ օրինակ մըն ալ, ամէն մէկը այսօր թող երթայ իր շրջանակի մէջ, թող հարցնէ քանի հոգի կայ գործածող։ Պիտի չըսեմ բաշխող, պիտի չըսեմ ծախող։ Քանի հոգի գործածող կայ։ Ամէն մէկը իր շրջանակի մէջ, իր թաղի մէջ գործածող, թմրեցուցիչ։ Մենք տակաւին չմտանք ոչ ալկոհոլի մէջ, prostitution-ի մէջ, ոչ ալ gambling-ի մէջ։ Ասոնք ալ նորէն մենք, ասոնք ամէն իրար կապուած են եւ մենք կը զբաղինք աս նիւթերով։ Ես միմիայն կ'ուզեմ շեշտել գործածող։ Քանի հոգի գործածող։ Այսօր կ'երթաս քու շրջանակիդ մէջ, դուն չես գիտեր, մէկ հատ հարցուր դրացիդ, հիչ կը մէկ գիտես, բայց մէկը կ'ըսէ, որ ես գործածեմ որ։ Մէկը քեզի չ'ըսեր գործածի։ Մէկը քեզի կ'ըսէ, որ քանդուած եմ, որտեւ այդ գործածելու այդ բառը, այդ timing-ը վերջացաւ։ Ես գործածեցի, վերջացայ, ես ինձի քանդելու process-ի մէջ սկսայ։ Եւ աս է, որ երբ որ դուն տունէդ դուրս ելես, շրջանակէդ դուրս ելես, արդէն դուն ճամբան եղար։ Արդէն դուն գիտցուեցաւ, որ աս երեք, չորս, հինգ հոգին հետ կ'ելլես կոր եւ կը գործածես կոր։ Արդէն սկսանք լսել ձեր ձայները, ձեր պոռչտուքը։ Արդէն սկսանք, մեզի լուր հասաւ, որ դուք բռնուեցաք։ Ընդհանուր կը խօսէինք, հայերուն մէջ ալ կայ, այսինքն հայերուն մէջ ալ ստատիստիկ կայ, հայկական թաղերու մէջ, հայերու մէջ յատուկ ստատիստիկ չկայ, բայց հայերու մէջ ունինք թիւեր, որ մեր հայկական շրջանները ըլլայ drugs է, ըլլայ prostitution է եւ ըլլայ հիմա gambling-ը գլուխը առած գացած է, շատ բարձր մակարդակի վրայ գոյութիւն ունի, որ ասիկա մեր երիտասարդութիւնը լրջօրէն կը քանդէ կոր։ No for Drugs-ը կը զբաղի՞ նաեւ gambling-ի հարցերով։ Այո։ Մենք ժամանակ մը կայ, եւ ասի քիչ մը խնդալիք էր, կը զանգէի, «Բարեւ, պարոն, ինչպէ՞ս էք»։ «Այո, No for Drugs-էն կը խօսինք»։ «Ասինչ պարոնը ձեզմէ դրամ առած է»։ «Այո»։ So ասի քիչ մը յայտագիրը խառնեց այն ատեն, որտեւ այդ նոյն անձերը նորէն ալ կը գործածէին մաս մը։ So ո՞վ են ասոնք, ինչո՞ւ գործածեն կոր, ինչո՞ւ կը զանգեն կոր, ի՞նչ կ'ուզեն կոր։ So մեր նպատակը ի՞նչ էր, աս անձին իր պրոբլեմէն դուրս հանել, եւ որովհետեւ աս նիւթական հարցը այդ երիտասարդին, ըսենք, շատ մեծ պրոբլեմ ըրած էր, նամանաւանդ այդ շրջանին պիտի պատրաստուէր նշանտուք, պսակ եւ այլն։ So մենք սկսանք աս երիտասարդին օգնել այն ձեւով, որ լիստ ըրինք, ով որմէ դրամ կ'ուզէ, եւ մէկ-մէկ կապուեցանք հետերնին եւ սկսանք ինչ ձեւով պիտի վճարենք։ Բայց հոստեղ տեղ մըն ալ կայ, որ միւս կողմէն մենք լաւութիւն կ'ընենք կոր, տեղ մըն ալ հասանք, որ խելացիութեան բաժինը սկսան։ Ա, օքէյ, No for Drugs-ը կ'օգնէ կոր, դրամ կը վճարէ կոր, եկուր ես Կարոն եւ Վարուժը deal թող ընեն իրար հետ, թող ըսեմ, որ ես ալ խումար կը խաղամ, ասինչին անոր պարտք ունիմ, հեռաձայնի թիւեր տանք, ճշդենք յայտագիրը, երբ որ միութիւնէն զանգեն, ըսեմ, որ դրամ փրցնենք։ Մենք կը փրցնենք, մեր գրպանը կը դնենք, կ'երթանք մեր քեֆին կը նայենք։ Կամ ալ խումար խաղանք։ Կամ ալ խումար կը խաղանք, անշուշտ։ Հոս է, որ աս նիւթին ետեւէն ալ կիներ տուներնին քանդեցին, divorce-ի նիւթեր եղաւ, զաւակները ճամբան եղաւ, եւ նաեւ հայերու մասին կը խօսինք։ Անշուշտ։ Եւ այսօր կրնանք եւ երթալ հարցնել, եւ աս բաները պատահած են եւ կը պատահին մեր հայկական շրջաններէն ներս, ակումբներէն մէջ շատ հարցեր ունինք, եկեղեցիէն ներս հարցեր ունինք։ Gambling-ը իսկապէս շատ մտահոգիչ է, թմրեցուցիչին չափ, բայց ատիկա ունի գետնի վրայ դեռ տեղեր կան կամ օնլայնն է, որ կը խաբէ կոր բոլորին։ Չէ, ունինք, տեղեր ալ կայ, օնլայն ալ կայ։ Ես անցեալ ամիս երիտասարդի մը հանդիպեցայ, 17 տարեկան, ըսաւ, որ իմ հաշիւիս մէջ մէկ կտոր 900 միլիոն դրին։ Դուն ո՞վ ես, որ 900 միլիոն account բացին իրեն, 900 միլիոն։ Բայց դուն 900 միլիոն չունիս։ Ինչպէ՞ս եղաւ քովդ 900 միլիոնը։ Ուրտեղէ՞ն եկաւ 900 միլիոնը։ Բարեկամս կայ, հետս կ'աշխատիմ ես, ես իրեն յաճախորդներ կը բերեմ, ինքը ինծի pourcentage կու տայ, բայց դուն real money, այո, դուն այսօր real money չունիս ձեռքդ։ Ասի պարզապէս application-ներ է, որ մարդիկ կը զբաղին։ Եւ տեղեր կայ, եւ որոշ հարցեր եղան, մենք ալ լուր ունէինք եւ մաս կազմեցինք ան ատեն անոր, ինչպէս threatening եղաւ։ Կը սպառնան։ Դրամս պիտի տաս, ոչ թէ կու գամ։ Ուղղակի շրջանակներու մէջ գտնուեցան, օթոներ հասան հոնտեղ։ Ասի մաֆիաներ կան, մաֆիաներ կայ, հասան, դուռ զարկին, դրամ կ'ուզենք, մեզի դրամ տուր։ Եւ անիկա հայ հայուն ըրաւ, մէկու մէկու չըրաւ, դժբախտաբար։ Եանի մենք վաղը թող գան, թող չըսեն, որ այո, այսօր Կարոն կը խօսի կոր մեր դէմը, աս նիւթը ետեւս եղաւ։ Աս նիւթը ետեւս եղաւ։ Այսօր մենք դուրս են անոնք։ Այո, այսօր մենք 2025 թուականը ասանք, ժամանակ եղաւ, որ պէտք է ասամատը հանենք մոմին առջեւէն, տեսնենք, որ մենք մեզի կ'այրենք կոր, մենք մեզի կը քանդենք կոր, մենք մեզի սխալ ճամբան առած ենք։ Այսօր դուն որոշումի առջեւ ես։ Ես իբր պատասխանատու, ով որ պիտի ըլլաս եկեղիր, միութենական, կուսակցական, եկեղեցական, երեսփոխան, մինիստր, ինչ որ ալ ըլլայ քու պատասխանատուութիւնդ, որեւէ մէկ ձեւ որ ունենաս, որեւէ մէկ պարտականութիւնդ որ ըլլայ, դուն այսօր համայնքիդ հանդէպ, եկեղեցիիդ հանդէպ, միութեանդ հանդէպ, կուսակցութեանդ հանդէպ, ընտանիքիդ հանդէպ, հայ գաղութիդ հանդէպ պարտականութիւն ունիս։ Եւ այդ պարտականութիւնը դուն քու գաղութդ պահելն է։ Ես հիմա ատոր համաձայն եմ, Կարօ, բայց ուրիշ երեւոյթ մը պիտի հարցնեմ քեզի, որ լիբանանեան, վերջիվերջոյ Լիբանան ենք, եւ դեռ Լիբանան քեշ աղէկ իշխանութիւն կայ, կառավարութիւն կայ։ Լաւ, ես կը լսեմ, փակագիծի մէջ։ Ես կը լսեմ, օրինակ, հայկական թաղի մը մէջ, մէկու մը այցելութեան գացած էի, ըսաւ, նայ, դիմացը մէկ, տեսնես քո մէկը կեցեր է, ատի դիլեր է, ըսաւ, կը ծախէ, եւ օր ցերեկով կու գան կ'առնեն կ'երթան։ Այո։ Ասի օրինակ տուի։ Այո։ Լաւ, ո՞ւր է լիբանանեան իշխանութիւն, ոստիկանութիւնը ո՞ւր է։ Պառկած են։ Բայց ատի գիտնա, կ'երեւի։ Պառկած են։ Յայտնի է։ Մենք այսօր մեր գործունէութեան մէջ անուններով տանք, մենք բոլորին հետ կ'աշխատինք, ոչ թէ որովհետեւ կ'աշխատինք իմաստը, որ նորէն սխալ չհասկցուի, նո մենք կ'երթանք անուն կու տանք, չէ, մենք անուն չենք տար։ Այսօր, ըսենք, Ֆրա Մալումեթ է, կամ Ամն Դաուլէ է, կամ Մուդրիթ Մուխաբարաթ է, կամ Ամն Ամ է, Կ'աշխատիք բոլորին հետ։ Ասոնք բոլորին հետ կ'աշխատինք, որովհետեւ ասոնք ամէն մէկը իր կարգին division ունին, որ drugs-ի կապուած է, prostitution-ի կապուած է, gambling-ի կապուած է, ալքոհոլիկի կապուած է։ Ասոնց հետը prevention եւ awareness գործունէութիւններ կ'ըլլան։ Չըսել է, որ մենք այսօր, օքէյ, կառավարութեան հետ կ'աշխատիս։ Այսօր նոյն ատեն ալ կառավարութիւնը նոյն ատեն ատ ուժը չունի, որ երթայ աս մեծ ընդհանուր պայքարը մղէ։ Ոչ թէ որովհետեւ մենք կ'ըսենք կոր, որ չեն կրնան։ Կրնան, բայց կարողութիւնը չունին։ Ես այսօր մեր վերջին այցելութեան DEA office, մենք գացինք A4 եւ print, Drug Enforcement Agency, exactly, մենք գացինք, իրենք ինչ կ'ըսեն, դա իրատ ինչ կ'ըսեն, مكتب مكافحة المخدرات։ Լիբանանի մէջ مكتب مكافحة المخدرات المركزي կայ եւ إقليمي կայ։ Մերքեզին, որ արդէն բոլորն ալ գիտեն նշանաւոր անունը, որ Համրա կը գտնուի, Հպեշն է։ Հա, Հպեշ, որ երբ որ Հպեշն ես, exactly, exactly։ Նկատի առնելով, որ հոս Մախֆար Հպեշ կայ եւ Մաբնա Հպեշ կայ, բայց կը սխալին մարդիկը։ Anyway, Հպեշ, որտեւ շատ նշանաւոր է։ Այսօր տղաքը հոն կայ, ասդին հեռաձայններ կու գայ, պիտի ելենք։ Այսօր մենք կանոնագրութեամբ իրաւունք ունենք աս անձը ստորագրել, մեր պատասխանատուութեան վրայ իբր միութիւն դուրս բերել եւ հոնտեղ հետը շարունակել աս պրոցեդուրը։ Բայց ասիկա նորէն ալ պատասխանատուութեան բաժին կը կրէ եւ պիտի նայենք այդ անձը իսկապէս կ'ուզէ բուժուիլ կամ ոչ, որտեւ որ ինքը բանտի մէջն է, 20 մատներն ալ կը վառէ, միայն ինծի դուրս հանէ, վերջան ուզածդ կ'ընեմ։ Հոս ալ մենք աս պատասխանատուութիւնը կրելով, we need to make sure, որ աս անձը իսկապէս կ'ուզէ կոր բուժուի, կ'ուզէ կոր ելլէ։ Ուրեմն հիմա հասանք ճիշտ բուժուելու, նաեւ No for Drugs-ը կը զբաղի բուժման պրոցեսով, գործընթացով, եւ ատոր համար Ղտրասի մէջ կազդուրման կայան պիտի ըսենք ձեւով մը, կեդրոն մը հաստատուած է։ Այդ կեդրոնին պատմութիւնը ինչ է, քու նախաձեռնութեամբ տեղացած է։ Այո։ Ասալ չըսի No for Drugs-ով, ես գիտեմ, որ Կարոն նախաձեռնած է այդ կազդուրման կայանը, որպէսզի մեր երիտասարդները փրկուին։ Ասոր պատմութիւնն ալ հետեւեալն է։ Իմ հայրս առաջ որ մահանայ, ըսաւ, նայ տղաս, դուք աս երիտասարդներուն կ'օգնէք կոր, եւ անշուշտ քու փոքր եղբայրդ ալ մէջն է։ Ես, ըսաւ, ձեր գործունէութիւնը չեմ հասկնար։ բայց որովհետեւ դուն որոշեցիր, որ աս կազդուրման կեդրոնը հիմնել, ես հողը պիտի նուիրեմ ձեզի»։ Եւ այսպէս եղաւ, հողը նուիրեց հայրս առաջ որ մահանայ, պզտիկ fundraising մը ըրինք, միութեան անունով արձանագրեցինք, մեր բարեկամներ, ընկերները փոխանցեցինք գաղափարը, որ մենք կ'ուզենք կոր ասպիսի կեդրոն մը մէջտեղ բերել, ամէն մէկը իր կարգին իր ստորագրութիւնը նուիրեց, որտեղ ամէն մէկ ստորագրութեան պիտի վճարենք։ Այդ գումարները, որ մէջտեղ ելան, որ պէտք է վճարուի կառավարութեան, նկատի առնելով որ անդեն խօսեցանք կառավարութեան հետ, որ մեզի չի նախատեսեն աս գումարները, որտեղ մենք վերջի վերջոյ humanitarian գործ կ'ընենք որ։ So, դժբախտաբար չէ, ան ալ վճարեցինք, ետ fees-երն ալ վճարեցինք, ետ ռխսաներն ալ ըրինք շինարարութեան, եւ process-ի ատեն case մը պատահեցաւ հետս, կին մը եկաւ քովս, կէս ժամ ետք իրեն ըսի՝ «Կ'ուզեմ որ քեզի հարցում հարցնել»։ Այս կինը ան ատեն եթէ տեսնէիք, literally, յարգանքս բոլոր կիներուն, սիրտդ կը խառնուի եւ կը փսխես։ Ինչու համար, որտեւ ձեռքին վրայ ամէն այսպէս կլոր-կլոր, ծակ-ծակ եղած է եւ տեսակ մը պատռուածներ կան եւ այրած տեղեր կայ։ Կ'ըսես որ ինչ պատահած է։ Ասի ֆիլմերու մէջ կը տեսնէինք։ Exactly, մենք live տեսանք։ Կէս ժամ ետք, counseling-էն ետք գիտցայ որ աս կինը ուրեմն նշանաւոր երգիչի մը հետ միշտ կ'երթայ կու գայ, ամուսինը զարնուած է, ամուսինին ետեւէն կինը զարնուեցաւ, կինը զարնուեցաւ։ Զարնուիլ, այսինքն թմրեցուցիչ գործածել։ Այո, ատ ձեւով, ասի թեքնիկ բառն է։ Վերջի վերջը ո՞վ զարնուեցաւ։ Ատ փոքր պզտիկը, որ փորին մէջն է։ Որ անկէ ետք մէջտեղ ելաւ, որ նորէն փոքրը զարնուած է եւ կորսնցուց։ Ուրտէն սկսանք թմրեցուցիչ գործածելէն, մոլի եղանք, ամուսինը զարնուեցաւ, որտեւ շրջանակի մէջ էր, այդ շրջանակէն ազդուելով կինը զարնուեցաւ, կինը ազդուեցաւ, մէկ խօսքով այդ պզտիկը մեռաւ։ Ընտանիք մը ամբողջ քանդուեցաւ։ Exact։ Այսօր աս իրողութեան առջեւ չենք կրնար մենք ձեռք ձեռքի ասենք նստենք եւ ըսենք, որ ինչ պիտի ընենք, չի կայ ինչ պիտի ընենք։ Գործունէութեան անցանք։ So, աս process-ի ատեն արքիտեկտին հետ խօսեցայ, ըսի՝ «Կեցուր ամէն ինչ, ետ փոխէ երկու շէնք ըրէ»։ Ըսաւ՝ «Դուն խենթ ես, վերջացաւ, պիտի սկսենք»։ Ըսի՝ «Փոխէ»։ Ետ ելանք, բոլոր maps-ը փոխեցինք, հիմա որ վերջացուցինք, տղոց շէնքը պատրաստ է եւ արդէն մենք ունենք drug addicts եւ ունենք alcoholics կեդրոնէն ներս։ Եւ հիմա կը խօսենք դժուարութիւններու մասին։ Ներկայիս շէնքը երեք հարկաբաժին է, ամէն մէկ հարկաբաժինը 160 մետր է, անշուշտ դուրսը ունենք balcony, նորէն 160 մետր, նկատի առնելով որ ատ հողը որ ունենք 1000 մետր քարի է, maximum capacity-ն առինք, որ աս երկու շէնքերը շինենք։ So տղոց շէնքը պատրաստ է, fully furnished, capacity-ն 24 է, եւ հիմա մենք preparatory phase է, որ phase préparatoire։ Նախապատրաստական։ Այո, ատ բաժինն է, որ հիւանդանոց որ կ'երթան կոր հիմա 3000-4000 դոլար կը դնեն կոր, ատ բաժինը պատրաստեցինք, եօթը անկողին ունենք, որ որոշ case-եր կան, որ աս մեծ-մեծ գումարները չդնելու համար կրնան կեդրոնը գտնուիլ եւ աս բաժինը վերջացնելէն ետք կ'ուղղուին դէպի կազդուրման կեդրոն, որ վարի հարկերն են, եւ ուր հոնտեղ պիտի մնան 6 ամիսէն 9 ամիս, 1 տարի, 1.5 տարի, նայած ամէն մէկը իր կարգին ինչ է պրոբլեմը։ Լաւ, հիմա կազդուրման կեդրոն միայն շէնք չէ, ինչպէս գործընթացը, process-ը կ'ըլլայ։ Process-ը, որոնք կ'ընեն, նուրս կայ, այո, բժիշկ կայ, սկսելու հոգեբան կայ, հոգեբուժ կայ, ինչ կայ, ինչպէս կ'ընէք։ Սկսելու համար տարբեր մասնագէտներ կան, որ աս ասպարէզի մէջ կ'աշխատին, ըսենք, պսիքիատրը կայ, պսիքոլոգը կայ, պսիքոմոտրիսը կայ, նուրսը կայ։ Ասոնք այցելու են կամ մնայուն հոն են։ Ասոնք մարդիկ կան, կ'երթան կու գան, մարդիկ կան կ'այցելեն, ամէն մէկը իր կարգին եւ ամէն մէկը իր գործունէութեան, որտեղ պսիքիատրին գործը կու գայ, կը ստուգէ, կը վերջացնէ, դեղեր կու տայ, կ'երթայ, պսիքոլոգը կու գայ, assessment-ը կ'ընէ, one to one counseling կ'ընէ եւ group counseling կ'ընէ, group therapy կ'ընէ։ Նուրսը հետերնին կ'ըլլայ, որ follow up կ'ընէ, որտեղ ասիկա բոլորովին medical department եղաւ։ Սոցիոլոգը կու գայ, իրենց հետ կ'աշխատի, իրենց սոցիոլոգիին վրայ։ Physical educator ունենք, որ կ'ելլէ ամէն մէկը կը նայի, ամէն մէկը իր կարգին, ուր է իր դժուարութիւնները։ Մենք գիտենք այսօր գործածողը առաջին շրջանը ուղղակի լքուած կ'ըլլայ, ծոյլ կ'ըլլայ, մինչեւ իսկ ուժ չի գայ վրան, որ անկողինէն ելլէ թուալեթ երթայ, որտեւ քայքայուած կ'ըլլայ տեղը։ So հոս պիտի վարժեցնէ, ինչպէս իրեն այսպէս muscles-ները կամաց-կամաց առողջութեան ճամբու վրայ դնէ, որ ետ կամաց-կամաց գործնական ըլլայ։ Բայց կարեւորը ուղեղը առողջութեան մէջ դնելն է։ Ուղեղը առողջութեան աս բաժինը հոս է, որ մեր ֆոքուսը կ'ըլլայ, ասոր համար ճիշդ կ'ըսենք rehabilitation։ So ելլողը, ինչպէս որ հիմա մենք գիտենք մեր շրջանակի մէջ, կ'ելլեմ, քիչ մը ժամանակ կ'անցնեմ, կ'ուտեմ, կը խմեմ, կը պառկիմ, դեղերս կ'առնեմ, կ'ուրախանամ, կ'իշնամ քանի մը ամիս ետք։ Տեղը հոս չէ։ Եւ այսօր դու աս նիւթը կը խօսէք, որ տեղը հոս չէ։ Եթէ պիտի ելլես ժամանակ անցնես, կամ կառավարութենէն փախած ես, կամ բանտէն փախած ես, տեղը հոս չէ։ Մենք հոստեղ ընտանեկան մթնոլորտ ունենք, որտեւ շէնքի style-ը որ ըրած ենք, հոգեւոր դաստիարակութիւնը կայ։ Անշուշտ, բոլոր ամէն ինչ կայ, spiritual-ը կայ, education-ը կայ, sports-ը կայ, life skills-ը կայ, trainings-ները կայ, ասոնք բոլոր որ աս երիտասարդութիւնը պատրաստենք, որ ետ իրենց կեանքին մաս կազմեն։ Նիւթական բաժինը ինչպէս կ'ապահովէք կոր։ Նիւթական բաժինը շատ, շատ, շատ դժուար կ'ըլլայ կոր։ Հիմա NGO էք, ուրիշ NGO-ներ կ'օգնեն կամ։ NGO-ներ չի կայ ուրիշ որ կ'օգնէ, որովհետեւ դժբախտաբար հոս մտայնութեան հարց կայ։ Այսօր շրջանակ մը կայ, ժողովուրդէն քեզի կ'ըսէ իր ձեռքէն է, Աստուած զարկաւ իրեն, թող երթայ թող մեռնի, ճիշդ աս բառերով։ Ուրիշ բաժանմունք մը կայ, կ'ըսէ, պէտք է օգնենք, բայց չենք կրնար օգնել, որովհետեւ կարողութիւնը չունենք օգնել։ Եւ բաժանմունք մը կայ, որ կրնան օգնել եւ նիւթական, ըսենք, կարողութիւնները ունին, ոչ թէ կարողութիւնը, կը շեշտեմ, կարողութիւնները ունին, չեն օգներ։ So, աս իրողութեան առջեւ մենք ստիպուած ենք այսօր cost դնել, որտեւ ես այսօր ամսուայ վերջաւորութեան 24 հոգի ունիմ, full capacity, որ կեդրոնէն ներս է, այսօր budget ըրած եմ։ So, ամէն ամսուայ ընթացքին կամ վերջաւորութեան աւելի ճիշդ, ճշդելու համար 40,000 դոլարի պէտք ունիմ։ Այդ 24-ի մէջ հայեր կան։ Այո։ Ներկայիս հայկական միութիւններ կ'օգնեն։ Իրականութեան մէջ չի հարցուցի։ Չի հարցուցի։ Չի դիմեցիր։ Չի դիմեցի։ Ինչու համար, ինչու չի դիմեցի, որտեւ գիտեմ տարուայ ընթացքին ինչպէս էր գործունէութիւնը եւ ինչպէս է, որտեւ պատմութեան մէջ պիտի չմտնեմ, որտեւ տեղեր կայ, որ քիչ մը դժուարութիւններ եղաւ, քիչ մը, ըսենք, գիծէն դուրս ելանք կամ ելան։ Չհասկցայ։ Այն իմաստով, որ ինչու մենք չենք կ'ըներ կոր, ինչու իրենք կ'ընեն կոր, ինչու անոնք կ'ընեն կոր։ Քիչ մը հայկական հիւանդութիւնը մէջը մտաւ։ Unfortunately. So, ես աս իրականութենէն նորէն ալ կ'ըսեմ, վերջի վերջոյ հայ եմ, ցաւը սրտի, բայց չուզեցի աս բանի մաս կազմել։ Ուզեցի ուղղակի անհատական մնալ։ Անհատական եւ professional ձեւով աշխատել։ Ինչու համար, ինչու որտեւ հայերը professional չեն աշխատիր։ Հիմա սխալ պիտի հասկցուի։ Ես պիտի ըսեմ, որ ես professional չեմ, իրենք professional են։ Բայց այսօր նորէն ալ կ'ըսեմ, ես մեծ ցաւ ունիմ։ Եւ քեզի ըսեմ ինչ է։ Ես այսօր իբր համայնք Լիբանանի մէջ, Լիբանանի համայնքը ամենէն զօրաւոր համայնքներէն է Լիբանանի մէջ։ Ինչու մենք մէկ հատ հիւանդանոց չունենք։ Պիտի չըսեմ քեզի երկու հատ կամ երեք հատ, ինչու չունենք։ Ասոր պատասխանը որու քովն է, իրենք շատ լաւ գիտեն։ Ինչու այսօր մենք կազդուրման կեդրոն չունենք։ Ինչու երբ որ մենք մեր հայերը աս պրոբլեմը ունեցան, ինչու պատասխանատուները, նորէն ալ կ'ըսեմ, ամէն մէկը իր կարգին չի վազեցին, աս բանը մէջտեղ չըրին։ Մեր բարեսիրական միութիւններուն մէջ counseling-ի բան կայ, drug counseling-ի ժամեր կամ կեդրոններ կան, նայած ես։ Մենք չունենք իբր drugs-ի յատուկ չի կայ։ Մենք ինչ որ գիտեմ, social worker-ի պարտականութեան մէջ դրուած է։ Այո, որտեւ ինքը social worker-ով կը սկսի process-ը, կը շարունակուի, մինչեւ որ երթայ աս անձը հիւանդանոց, detox-ի կամ cure-ի կամ preparation phase-ը վերջացնէ, անկէ ետք եթէ ընդունի երթալ կազդուրման կեդրոն, կը շարունակէ։ So, ասոնք ամէն դժուարութիւններ են։ Կրնայ ըլլալ անձը սկսի process-ը եւ չի շարունակէ։ Եւ ինչ որ հիմա շատ կ'ըլլայ կոր, որտեւ իրենք ամէն ինչ կատակի կ'առնեն, երբ որ ուղղակի լուրջ ըլլայ հետաքրքը, կը քաշուին վերջին վայրկեանին, զանազան պատճառներու համար։ So, անոր համար շատ կը շեշտենք կոր, որտեւ մանաւանդ հիմա աս նիւթականի վերաբերեալ, երբ որ 24 եւ 40,000 ասինք, անձը մեզի rehab process-ի մէջ 1500 դոլարի կ'ընէ։ Եւ ասիկա բաղդատմամբ հիմա ուրիշ center-ներու մէջ, որ կը գտնուի Լիբանանի մէջ, 9000 դոլար կ'առնեն։ Չենք բաղդատեր կոր նիւթականի վերաբերեալ, պարզապէս կը ցցնեմ կոր, որ cost-ը որչափ բարձր է բուժումի։ Եւ այսօր մենք մեծամասնութիւնը մեր ընտանիքներէն քեզի ըսեր թէ ես կարողութիւն չունիմ 1 դոլար, ինչպէս պիտի վճարեմ։ So այսօր մենք ամէն մէկ ընտանիքին հետ ձեւ մը մէջտեղ կը բերենք, որ դուք որչափ կրնաք վճարել եւ ինչպէս կրնաք վճարել, որ մենք կրնանք մեր կարգին տարբեր, ըսենք, բարերարներ մտցնել աս նիւթին մէջ, որ օգնեն։ Բարերար գտնալու դժուարութիւն կ'ունենա՞ս, Կարօ։ Այո։ Եւ քեզի ըսեմ, մինչեւ աս վայրկեանս բոլոր աս պրոժեն, որ տեսաք, ըսենք այսօր մենք աս մեր կեդրոնը, որ հիմնեցինք եւ պատրաստեցինք, 300 000 դոլարի նայեցաւ ինծի։ 300 000 դոլարը ես ոչ embassy խօսած եմ, ոչ ալ կառավարական կեդրոն խօսած եմ, ոչ ալ որեւէ մէկ, ըսենք, պատասխանատուի հետ խօսած եմ։ Ասոնք ամէնը Կարոյին բարեկամները եւ ընկերներն են։ 5, 5, ոչ թէ 50, 5 դոլար տուող կար, 10 դոլար, 20 դոլար, 50 դոլար, 100 դոլար, 500 դոլար, 5000 դոլար, 10 000 դոլար, բարեկամներ, շրջաններ, քանի մը անգամ Եւրոպա ճամբորդեցի, երկու անգամ Ամերիկա գացի եւ այլն։ Աս անձնական յարաբերութիւնները, որ մէջտեղ բերինք, հիմնեցինք, սկսան email կար, Կարօ, ի՞նչ պէտք է հիմա, ի՞նչ պիտի ընես, այսպէսով մէջտեղ բերինք։ So official channel կամ կառավարական ձեւով կամ որեւէ մէկ բան։ Լաւ, եթէ մէկը քեզի պիտի դիմէ, ինչպէ՞ս կրնայ դիմել։ Այսօր դիմելէն առաջ կ'ուզեմ ըսել, որ մենք հիմա fundraising-ի process-ի մէջ ենք, որ աղջիկներու, կիներու եւ newborn պզտիկներու շէնքը։ Ինչո՞ւ newborn-ը աւելցուցիր, նորածինները։ Այո, որտեւ newborn-ը այդ անձերն են, որ կը քանդուին կոր եւ մօրը արգանդին, փորի մէջ։ Այո։ Եւ ասի directly կամ heavy drugs-ի ետեւէն, կամ ալքոլի ետեւէն։ Անոր համար աղջկան շէնքը հիմա որ կը պատրաստենք կոր, նորէն 300 000 դոլարի պիտի նայի, նկատի առնելով որ պզտիկները հետերնին պիտի ըլլան։ Ինչու համար, երբ որ դուն այսօր աղջիկներու հետ կ'աշխատիս կոր, բոլորովին տարբեր է, քան տղու հետ աշխատիլ, որտեւ աղջիկը երբ որ period-ի հարց ունենայ, կամ հորմոնները շարժին, ուրիշ աշխարհ կ'ըլլայ, քարուքանդ կ'ըլլայ աշխարհը։ So counseling-ի ատեն ինքը հանգիստ պիտի ընէ, որ իմ պզտիկս հոս է, քովս է։ Ոչ թէ մեծ մամային քովն է կամ դուրսն է, որտեւ չի կրնար հետդ առնել տալ, որտեւ բան մը կայ, որ իրեն կապուած է։ Մանաւանդ այդ շրջանին, որ ինքը պզտիկը կամ զարնուած է, կամ քանդուած է, կամ, ըսենք, normal, between two brackets, չէ ծնած, ասի իրեն ցաւ կը պատճառէ եւ, ըսենք, աս աղտը, աս ցաւը, աս պրոբլեմը բոլոր կեանքին ընթացքին պիտի կրէ։ Մանաւանդ որ հիմա քեզի կ'ըսէ, ես որոշում առի, պիտի մեռցնեմ։ Քոյրս, դուն ի՞նչ հիման վրայ որոշում կ'առնես, որ զաւակը պիտի մեռցնես։ Եթէ զաւակը այսօր, ինչպէս որ կ'ըսեն, աննորմալ ծնաւ, կամ քանդուած է երեսը, կամ մշաուահ է, ես չեմ ուզեր կոր իրեն ձգել, զաւակս չէ ասիկա։ Դուն չես կրնար աս որոշումը առնել, որտեւ դուն այսօր ջղայնացած ես, կամ գլուխդ գոցուած է, կամ ամուսինդ քեզի չեմ գիտեր ինչ ըրած է, կամ նամանաւանդ դուն չես գիտեր որու հետ պառկած էր, ասի որուն զաւակն է։ So այսօր շատ դժուարութիւններ կայ աս նիւթի մէջ։ Եւ դիւրին հարց չէ։ Եւ այսօր նստիլ անձին հետ առնել, խօսիլ, լուսաբանել, խրատել, բոլոր ձեւերով, հոգեւոր, տնտեսական եւ այլն, եւ այլն, շատ դժուար կ'ըլլայ կոր, որտեւ անձը արդէն տեղ մը հասած է, որ յուսահատ է։ Ես արդէն պրոբլեմ ունիմ եւ քանդուած եմ։ Ինչու նորէն պզտիկս պիտի բերեմ հետս, որ ինծի ծանրաբեր ըլլայ։ So անոր համար դժուարութիւններ շատ կան։ Դառնալով ձեր հարցումին, մեր հետ ինչպէս կրնան կապել, կրնան մեզի զանգել hotline-ին վրայ, 00 961 70 166 011 թիւին վրայ։ Donation-ի վերաբերեալ Լիբանանէն դուրս կրնան մեր website-ին վրայ, մեր website-ը այցելել, which is www.nfd-nofordrugs.org/donate։ Հոն կրնան զատել, եթէ կ'ուզեն donation ընել by credit card availability-ն կայ, եթէ կ'ուզեն wire to the bank account, նորէն կրնան զատել euro, dollar լիբանանեան։ Իսկ Լիբանանէն ներս երկու account ունինք բացուած է, BOB եւ Wish։ Նոյն մեր թիւերուն վրայ միութեան, որ 70 166 011, կրնան երթալ այցելել որեւէ մէկ BOB գրասենեակ կամ որեւէ մէկ Wish-ի գրասենեակ, պարզապէս TV-ին վրայ pop-up ընել, ըլլայ լիբանանեան, ըլլայ տոլար, եւ ասի կ'ըսեն արդէն donation է միութեան։ Իսկապէս շատ կարեւոր նիւթ է, մինչեւ վաղը առտու կրնանք խօսիլ։ Այո։ Ես հիմա խօսքիդ մէջ կ'ըսէի, Կարօ, որ կարեւորը չսկսիլն է, իրազեկութիւնն է։ Այո։ Լաւ, այս առիթով պիտի ուզէի, որ մեր երիտասարդներուն խօսք մը ուղղես։ Մանաւանդ այդ երիտասարդներուն, որ ընկերային կեանքը կը սիրեն, Այո։ անուններով խօսիմ, Ճմմէյզի կ'երթան կամ ուրիշ տեղ կ'երթան կամ Մար Մխայէլ կ'երթան, թող երթան, բայց ինչի ուշադրութիւն պէտք է ընեն։ Այսօր հոս շատ կարեւոր բան մը կայ, եւ մեր երիտասարդները պէտք է հասկնան։ Մենք չենք ըսեր, որ մի երթաք, մի ընէք, մի գործածէք, որտեղ իրենց հասկացողութեամբ կարծեն, որ մէկը կեցած է դուռին վրայ, տախտակը ձեռքը, ասանկ մի ընէք, ամօթ է, կարծես մենք իրենց կը դասաւանդենք որ կամ դաս կու տանք որ, անիկա չէ նիւթը։ Այսօր իրեն մարտահրաւէրի առջեւն են, որ մենք այսօր պրոբլեմ ունենք։ Այսօր թմրեցուցիչ կայ, այսօր ալքոհոլ կայ, ձեւը կայ։ Օրինակ, դուն այսօր կրնաս երթալ գաւաթ մը խմել, բայց կրնաս երթալ 10 հատ գաւաթ գնել, բայց անկէ վերջ չես գիտեր կրնալ ինչ կ'ըլլայ հետդ։ Ատ տեղը որ ըսիք Ժմմէյզի, այսօր որոշ փապեր կան, հիմա ասի նիւթէ նիւթ պիտի երթայ, Չէ, բայց այսօր կարեւոր է։ Այսօր որտեւ gays-ի community եղաւ, lesbian-ի community եղաւ, mixed community եղաւ, LGBTQ-ի community եղաւ, ամէն իրար մտաւ։ Ով ոչ մէկը չի մնաց, ով որու հետ է, ով որու դէմ է, ով որու հետ յարաբերութիւն ստեղծած է, ով որու հետ գործածած է։ Նկատի առնելով որ մենք, ուզեմ նշել, որ երբ որ էրոին կը գործածուի եւ ասեղը կը դարձնեն, երբ որ ասեղս արդ գործած է, HIV AIDS-ի մէջ կը մտնենք, ուրիշ նիւթ է անիկա։ Նիւթը նիւթը բեր, ասի ասոր կը քանդէ։ Այսօր որոշ liquid կայ, transparent, եւ ասի պիտի շեշտեմ, որ ուշադիր ըլլան, կը գործածուի որ, եւ ասի գործածի նամանաւանդ աղջիկներուն հետ։ Drink-ի մէջ երկու-երեք drop կը դնէ, ատ վայրկեանի մէջ, քանի մը երեք վայրկյան վերջ աղջիկը offline կ'երթայ։ Առանց իր լուր ունենալուն, առանց գիտակցութեան։ Առանց գիտակցութեան։ Եւ այդ վայրկեանին ինքը off կ'երթայ, այդ վայրկեանին որ ինքը կը յիշէ, որ վերջին անգամ գաւաթ մը կը խմէր կոր, մինչեւ որ արթննայ, չի յիշեր ինչ եղաւ հետը։ Ասի memory-ի մէջ delete կ'ըլլայ։ Եւ հոս է որ աս աղջիկը կ'առնեն կոր, rape կ'ըլլայ կոր, զանազան անձերէ, ետ կը նետեն կոր իրեն։ Քանի մը case ունեցան, բայց Ինչեր կը լսենք կոր այսօր, այո, մարմինը ըսեն բացին, որոշ բաներ հանեցին մէջէն, դիտելու մէջ չմտնեն եւ նետուեցան։ Եւ այսօր ասոր ետեւէն ալ մէջտեղ ելաւ, որ երբ որ follow-up եղաւ, որոշ տեղեր կայ, որ which is like medical clinics եւ այլն վաւերացուած չեն կառավարութեան կողմէն, աս գործունէութիւններ կ'ընեն կոր, մինչեւ իսկ բժիշկներ կայ դուրսէն բերած են, որ աս գործունէութիւններով զբաղին։ Ասոնք իրական բաներ են, մենք կ'ապրինք կոր օրական, ոչ թէ տարեկան, օրական կ'ապրինք կոր, օրական կը լսենք կոր, օրական այս case-երու մէջ եմ, օրական դատախազներու հետ եմ, օրական փաստաբաններու հետ եմ, աս հարցերը լուծելու համար։ Անոր համար նախազգուշական պայքարը շատ կարեւոր է։ Շրջանակդ որ կ'երթաս կոր, գիտցիր որուն հետ դուրս կ'ելլես կոր, գիտցիր ով կը վճարէ կոր, գիտցիր երբ որ այսօր երթաս դուն նստիս pub-ը, drink-դ, դուն բեր շիշդ, դուն բաց ձեռքովդ, երբ որ երթաս drink-դ կը պատրաստէ կոր քեզի, սպասէ հոն տեղ, ստուգէ եւ թէ դուն ինքզինքիդ վրայ կը վախնաս, կամ գիտես որ ասիկա զարնուած տեղ է, unless եթէ դուն կ'ուզես կոր համտեսել, տեսնել, ուրիշ բան մըն է։ Մանաւանդ մարդիկ ունիս, որ գիտեն որ աս տեղերը անուններով կ'երթան, ասպիսի բաներ կը հրամցնեն, հակառակ անոր կ'երթան հոն, հոն տեղ կը վայելեն։ Եւ հիմակուան օրութիւնը դրամ չունիմ ես, բարեկամէս, ընկերէս դրամ կ'առնեմ պարտքի, որ երթաս քեֆիս նայիմ։ Ասիկա վայելել չէ, ասիկա, դուն քեզի քանդես։ Ապագադ քանդել է, ամբողջ։ Exactly. So, այսօր երիտասարդութիւն կայ, գիտեն աս իրողութիւնը, հակառակ անոր քեզի մէկ հատ փորձեմ։ Աս փորձել բառը մենք չենք կրնար կոր ասկէ դուրս ելլել։ Եղբայր, այսօր փորձել կայ եւ փորձել կայ։ Դուն այսօր օտօ ինքնաշարժ չես երթար կոր, կը փորձես կոր, որ պիտի գնես, լաւ է, լաւ չէ։ Դուն այսօր թմրեցուցիչ կը գործածես կոր, կը փորձես կոր։ Ասի հիմա վերջին ստատիստիկներու վերաբերեալ եւ ստադիներու վերաբերեալ որոշ զօրաւոր drugs կայ։ Մէկ անգամ գործածեցիր, addict եղար։ Մենք հոն տեղ հասանք եւ մենք տակաւին մեր երիտասարդութիւնը կը քայքայուի կոր ասոր ետեւէն։ So, ասոր համար է, որ շատ կարեւոր է սկիզբէն Մի փորձէք, աս սխալ ճամբան մի երթաք, գիտէք որ սխալ է։ Եւ նաեւ թերեւս կարող պէտք է ըսել երիտասարդներուն, որ մէյ մը որ զգացիք որ իյնալու ճամբուն վրայ, անմիջապէս դիմեցէք No for Drugs կամ այլ տեղեր, այո, անմիջապէս դիթոքսի եւ ռիհաբի համար։ Այո, շատ կարեւոր է սկիզբէն ճշդել, քան թէ վերջէն հասնելը, որովհետեւ իրականութեան մէջ շատ overdose case-եր կայ, եւ շատ մարդիկ suicide կ'ընեն որ աս նիւթին ետեւէն, որովհետեւ տեղ մը կը հասնի, որ քեզի կ'ըսէ որ թէ ես ամէն ինչ ըրի, կինս կորսնցուցի կամ ամուսինս կորսնցուցի, զաւակներս կորսնցուցի, շրջանակ չունիմ, եկեղեցիէս դուրս ելայ, կուսակցութենէս դուրս ելայ, միութենէս դուրս ելայ, community-էս դուրս ելայ, մէկը հետս չի խօսիր կոր, մէկը հետս չի յարաբերիր կոր։ Ես եւ պատն եմ, ի՞նչ ընեմ, տեղ մը կը հասնիմ, որ վերջացաւ, յուսահատեցայ ես։ Ամէն մարդ կը քաշեցին ձեռքը։ Մի յուսահատիք, մի յուսահատիք, դիմեցէք, կրնանք ձեզի օգնել։ Այսպէսով վերջացնենք, կրնանք ձեզի օգնել։ Այո։ Ուշադիր եղէք, բայց եթէ պէտք ունենաք, մենք պատրաստ ենք։ Շնորհակալ եմ։ Խնդրեմ։